Nilip along Congress MP candidate Joyram Engleng aphan kedeng. PMAY-G ahemso kekim along tangka kepanglimdun alam ke Korkanthi Mondal amaiphu Dolo Ingti lamklar kachipi. Arnisivet long throksi adim EM Lunsing Teron ahin pen vote kehang amei kapeman. Karbi Anglong Live Prime Time birta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Jangmipo niphai 23 arni anerlo porphai 12 apor pen Ingti Complex athengno along Congress MP candidate Joyram Engleng aphan kedeng lapen vote kepangrum ameipi kepamanpon ahut Nilip Democratic Forum NDF kedamtang MAC kilik ahut kachepatedun abangphu Avinash Ronghang Congress Rat Chari Asong along chepa-okdun tanglo. MP anghoi kachepate non malom arnivang ta ihindun rup, ihindun rup asongtin atum ta methang asong pen kachetoidun a MP candidate aphan kepahaiponji aphan pura arnivang ta do. Lason thakthaksi Nilip MAC constituency along ta ongdung Congress asong aphan aning kachethe lapen aning kachingsam ajoine kedamtang MAC anghoi aphan NDF independent asong Nilip constituency pen kachepate ingtangkring a candidate Avinash Ronghang chepa-okdun tanglo. Congress henlo hako penta Indian Constitution Article 244A ke Congress ingtangkring pen India adetpi adang anta kikhibom ahutsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan hemprek kangthim nangpipo pu ketok ke latum manvetlo. Lapen non BJP pen chenglok arat chari asong atum ke hemprek kehangji puke pachobaichot pusi mei along lamthe jaipon. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Roton Ingti kedamtang Nilip constituency along pen Congress a candidate mate Lunsepo Samson Ingti, CPIML pen Ruby Kumar Phangcho, kedamtang Nilip constituency along CPIML candidate MAC barim Joysing Teron lapen kaprek kaprek Congress aphan kekroi arat atum kadokave bang 200 sose arat chetongsi non ephong MP candidate Joyram Engleng aphan vote pira pahaiveksi hemprek kangthim kepalongji aphan jakong rat atum pidun nangpo. Athe Congress asongjapo Rahul Gandhi amatsi ningje pamelo, Congress jongsi kehailote Article 244A ke nangpivekpo pusi lamchak pipon tanglo puta pachiniponthu. Congress arat chari asong lapen CPIML la asongni atum chingrumpet pen non ephong ke CPIML penta Congress asong aphansi vote pipon rappetpo. Non ladak Kaliani Roy nangli pine aharlung pen sok dam pon pen. Kaliani Roy alang ke ave. Une harlung isi kesok dam pen alang kong pen ne labang ke jat orang. Ne labangso la BJP sorkar atum abangke UCC lapen CAA aputhak tame la haidet pu tangte latum implement vekji pu. La nangtum jongsi haidet pu tangte kopilo labangso ahin? CAA abangke lahelo. Ilitum dak indigenous amonit atum. Lake ilitum a-culture, ilitum a-culture, ilitum a-tradition, ilitum a-language. Implement lo pulote. Lake nelitum ha kecheng pen oppose lo non ta. So, lapen ara son Non kedobom finance minister UCC lapen CAA. UCC, non la BJP government nang sudara. Opposition the. Halaso, sita finance minister amen ke, labang ke, Nirmala Sitharaman. Apina nabang amen ke, Prabhat Kala, Prabhat. Te non aphong nangli la district kethom aphan kopilo message kepi kangtung ke? Ha? Message kepi kangtung. La district kethom arat atum aphan pilo nangli? Laso election abang ke India along kejut si election ke, jongsi Modi jongsi puthot 2024 along sorkar form social culture. The picture of India will change. You will hear open and free hate speech from the Chetong chesong, seta labangso issue kechun, long lake chun kali lake. Kechun ke Central Delhi alongsi chun. Haladak kachedam, lake haladak isi Alliance Party do nangji. MP do nangji, inut pen MP ke Parliament along kali heavy. Itum hemprek le nangji, itum constitutionally itum rights le cholong nangji pu seta MP do nangji, ladak majority do nangji. MP inutvet pen ke nohok le pu ta lake, so si ilitum pu ta hai pu seta MP, APHLC aphan pahaidet pu seta pini ilitum aphan laso kamatha pensi pini India angkang pilo, pini Congress ason party, thetan thetan party pensi pini all India belek belek opposition party atum an choro pet isi alliance dolo, India Alliance, halabangso alliance pensi non pini BJP isi fascist party aphan kaparemji aphan, pini Songbidhan aphan isi grip, pere lang ang lo pini BJP atum laso kamatha aphansi pini ilitum dak Karbi Anglong pen sitame Congress atum a-candidate sir Joyram Engleng athai aphansi pini ladak Congress pen, Congress pen kephaiji aphansi pini nelitum MDF pen sitame Congress tong chepa-ok dolo, lapen ke ladak Nilip along abangke Congress kepahaiji aphansi nelitum an pen kam klem ko, neli nithom verlo seta nelitum chithi bo seta nelitum kam klem ko athe ilitum Songbidhan, ilitum akhei, inglong aso akhei, inglong arat along, lapen belek belek akhei atum akesung, pini tovar me nang school pen danglok di. Pini duk det aphan nelitum aphan. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 14 Korkanthi Constituency BJP Mandal President Dolo Ingti ahin pen pherangke amei kephaponsi PMAY-G hemso kekim along alam ke keklang aputhak lamklar kachipipon. Kedamtang Jangmipo niphai 22 arni penang an news channel along kelangpon BJP Korkanthi Mandal Committee amaiphu Dolo Ingti PMAY-G hemso along 1804 atangka chopanglimdundet pu alam ke keklang ke ahok kali pusi amethang aboha along pherangke amei phaponsi lamklar kachipipon. Neli Korkanthi BJP Mandal President, neli men abangke Dolo Ingti. Lasi pini jong PMAY-G hemso aputhak 10,400 ke-en pu labangso alam ke keklang aputhak si neli kadokave Karbi Anglong news kelang arat aphan lamklar kachipi aphansi neli press meet hangpon nangkok. Lasi labangso alamthe abangke pini jong keklang labangso hemso alam ke labangke ahok kali, lasi labangso angton alamthe neli kadokave news kelang arat aphan kepachini pusi pini labangso ahongjai pen neli lamklar chipipon ikpo. Lasi labangso hemso kekim labangke Korkanthi homosti non first phase nangvele labangke 600 sose. Lasi labangso 600 sose angbong along abangke 50% abangke complete le. Lasi labangso kekim kerang aron atang abangke lason nelitum keklem abangke la hemso along tin along ta nelitum party ahin pen kechengel do mistri mate kekim kerang labangso kelang dunlo lapen kekim kerang arpu ke-enlo, lasi mistri pu kechitoi dunlo. Lasi labangso amistri atum aphan mane la joike pen hormu hortar ke-enji aphan la tebok het het adukan alongsi nelitum hormu kepa-en lapuson do. Dokmoka pulo tangte Dokmoka nearest la tebok adukan pensi kepa-en. Alangli ahin pen lamklar kachipipon ke bangso 1804 atangka beneficiary atum along ke-endun lake mistri atum aphan hem kepakim anam kepiji aphansi kekhangdun chot. Lapen non BJP asorkar along ke hemso kekim tangdet puke asap ta kroikre apotsi netum tangka kechodet puke aphiro dorde phophe an ke neli ahin pensi do-an ta chelangdunbomlo pusi puthot lamklar chipipon. Itade মই খানাপুৰ ওৰাং বস্তিৰ হয় আৰু 10,000 টকা, 10,400 টকা, আমাৰ, মই দুটা ঘৰ লৈছোঁ, দুটা ঘৰ কমপ্লিট, অলপ আছে বাকী, হ'লেও ইমান কমপ্লিট হোৱা নাই। হ'লেও 10,400 টকাটো ছাৰৰ ওচৰত থাকে। ছাৰে মোৰ কাৰণে মিস্ত্ৰী হিচাপে টকাটো দিয়ে আৰু মই আনি মিস্ত্ৰীক দিওঁ। মই ইমানে কৈ মই বৰ্তমান আমি PM ঘৰ পাইছোঁ, বেনিফিচিয়াৰীও হয় আৰু মিস্ত্ৰী হিচাপে আমাক ছাৰে, প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰে দায়িত্ব দিছে কৰিবলৈ, সেইমতে আমি কৰি আছোঁ। আৰু দুই কিস্তি টকা সোমাইছে, বৰ্তমান আমি সকলো দোকানৰ পৰা আমি কামবিলাক কৰি আছোঁ, ঘৰটো বনাই আছোঁ আৰু সাত কিস্তি টকাও মানে এতিয়া বৰ্তমান সোমাই গ'ল আৰু ঘৰটো বনাই আছোঁ। আৰু অলপ আগত আমি মানে কৈছিলোঁ, মিস্ত্ৰী 10,400 টকাটো এই মিডিয়াত অলপ আগত মানে আমাক সুধিছিলে ঘৰত যাই যে, তেতিয়া আমি জনা নাছিলোঁ 10,400 টকাটো মানে হেৰি অফিচে কাটে বুলি, সেইটো মানে আমাক নিতাই দাই কৈছিলে, কিন্তু আমি এতিয়া জানিবলৈ পাৰিছোঁ মানে সেইটো অফিচে নেকাটে, আমাৰ মানে মিস্ত্ৰীৰ দামতহে সেইটো মানে টকাটো থোৱা হয়। তাৰপিছত আমি যিবিলাক কেতিয়াবা মিস্ত্ৰীক দিবলগীয়া হয়, তেখেতৰ পৰা আমি মিস্ত্ৰীক দিওঁ আৰু বস্তুবিলাকো নাটনি হয়, সেই দোকানত টকাটো থোৱা হয় আৰু সেই দোকানৰ পৰাই আমি বস্তুবিলাক আনি এই ঘৰটো বনাওঁ। Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Jongthung, Koripathar, Bampothar, Sildharampur, Uttar Borbil, Borgonga lapen Etsobe arong polling station throksi adim along BJP pen kachetoidun MP candidate Amarsing Tisso aphan ongdung avote pen kepahaidunji aphan pura local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen vote kehang pidam amei kepadodam. Kedamtang Jangmipo niphai 22 arni Mahamaya constituency polling station arlo Prekjam arong along Lunsing Teron EM Karbi Anglong Autonomous Council dode sangse pinsi non nangkeleji MP election ahut ongdung avote pen Amarsing Tisso BJP MP candidate aphan pahai ponvek nangji pusi rong arat atum along vote kehang pidam amei padodam. Bangso amei kepadodam ahut Prekjam rat chari asong pen BJP aphan ning kangsam ajok pangrumpet bang 115 abangphu bangphi atum BJP along chepa-okdun. EM Lunsing Teron ahin pen bangso amei kepadopon along MAC Mongve Rongpi, Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Prohalad Timung, Mandal President Purno Ingti atum pen danglok penang an BJP songjapo songjapi atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Anke donmarli atum, nanglitum arong atovar ta dak dopo. Lo kacharli osomar aphan atangka ta vangpo. Hala hemso ta vanglipo. Ha? Orunodoi ta daksi vang-etpo. Lasi labang ting ini de nai. Donmarli atum, nanglitum akengri kevang alamthe, athepi alam lahelo. Nanglitum kaprek kaprek aparty along dun jamri. Lapen kedunde atum aphan nanglitum arni damtu. Athe non ladak ilitum a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pai, তেওঁলোককো দিয়া হ'ব আৰু ৰেচন কাৰ্ডো দিয়া হ'ব। ৰেচন কাৰ্ডৰ লগতে 5 লাখ টকা ইঞ্চুৰেঞ্চ halata announce kori-etlo. Non ilitum la party workers atum nanglitum akengri vanglo, tovar dengpon longpo, Orunodoi pilongpo, lasi lahai kadokave kelong nangji aphan pulo tangte tarik 26 arni pidum marjan along ilitum Amarsing Tisso aphan ongdung avote pen pahaipon nangpo, laso nangchiningri aphansi nanglitum akengri kevang donmarli atum. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan constituency angkang kedamtang Jangmipo niphai 23 arni Hidipi Ram Bey arong along Rasinja asong Hidipi aro pen patirpi ponsi kecharhe aseke kepangchengpon. Bangso aseke kipi along kurupi atum kachetongpon lake Kareng Rongpipi, Kave Beypi, Kamir Tongpipi, Mekri Hansepi, Kare Hansepi, Kave Ingtipi lapen Kadom Rongpharpi atum henlo. Seke ke-en kangpu amei along alohi aman pen kachetongdun Rasinja asong Dillai aro meiphi Thui-et Timungpi, chunbangpi Basapi Rongpipi, KKCA tiripi dunmeiphu Rajen Bey lapen Rasinja Hidipi aro abidi sarpo Sengkan Kathar atum setame chetongdun. Rasinja asong Hidipi aro chunbangpi Basapi Ingtipi lapen Kareng Tokbipi meiphi atum pen nangkepachinidun ke lake Rasinja asong tiripi pen nangkapinkhat ateng pensi nelitum kecharhe aseke kachepipon. Bangso along kadokave rong sirkep pensi chetongponlo. Lapen charhepi bang nerkep an chetonglo. Labangso Karbi anim lake mahang kethek pen kethi anta Karbi anim aron pensi pachokplang. Lasi kethi kejang ahut chome phangme keparap pemeji aphan charhepi atum akenangsot apotsi nelitum ta methang anim kethan kemum la-an sose kepangdangponbomji aphansi seke kachepipon puta nangpachinidun. Dak si apotsi dak Hidipi ahavar along le chingrum nangkok ma alam athe abang ke son ik hanlo. chu kedamtang ne niphai 14 arni, Thangthang so achiklo niphai 14 arni hora dak Hidipi along netum ho atiripi Rangsingya atum aphan chophalo. So hadak senglo, lasi seng-et jat-et pen nangtum seke chengoi pusi, so seke kechengpo pusi nelitum dak chingrum-iklo. Pen ladak kachingrum adim ik ke Rambe arong, Tokbi hem, neli po amen ke Bohot Tokbi lo, neli mu amen ke Kensing Tokbi, laso abari arlo si nelitum dak seke kechengponji pu aboha chepathik-iklo. Lasi so boha along non nelitum kachetong, rong sirkep amonit dak chetong-iklo. Pen charhepi bang nerkep charhepi do-iklo dak. Lasi non pini pen dak seke chengpon-ikpo pusi nelitum dak dokave dopetlo, chetongpetlo, nisarlo, dopetlo non anta. Pen la non charliji aning kehang atum anta, banta nanglipi-iklaplo, non banta denglaplo, banta neli longlok banta nangkelesi, neli long bang pho pho nangji pu aho angsong pen bang order nangpidetlo, mane ahukum ho, bang pho anvetji inut aho alunsepi along ke pusi bang pho pho nelitum deng-iklo. Laso dengdet kedeng-ik pi apotsi deng nangkok ma banta ta lata ko pen pirthe kangduk pen pirthe nangkangtang ahut. Ilitum Karbi atum aron ban atum ke aron dokok atang dokok porom poti kithi kejang ahut pulote charhe lun temo porom poti pensi charhe pensi, chomrong me chomrong so ta parapji padamji. Laso alamthe si banta dengde pulote ini than aret kethan longledet si netum banta deng nangkoklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.